Mais entre nous, messieurs, qui de vous ne s'est jamais fait empêquer? Un mot qui dit bien ce qu'il veut dire, qu'il ne soit pas nécessaire que je vous l'explique. Ça aussi, ça fait partie de la Provence. Ici, les expressions provençales sont chez elles. Et la musique de l'accent les habille dans leur cadre naturel. Camailleux des toitures grillées par le soleil, et que la bigourelle des génoises viendra coudre avec le ciel. Ruelles tour à tour fraîches et ensoleillées, où le linge flotte comme autant d'étendards intimes. Au pied du Carlaban, il est encore bien vivant dans cette par-là des Provences. D'ailleurs, au pays des Santons, pourrait-on pétrir l'argile sans y mêler des mots provençaux? Il y a si longtemps qu'elle fleurit aux lèvres cette vieille langue, que les mots se sont moulés sur chaque détail. Mais non, elle ne date pas de 1772, la vieille chapelle, mais de 1772, c'est tellement plus joli. Et puis voyons, les Santons vous écoutent, comme ils écoutent depuis toujours les humbles prières en provençal qui de notre clocher sont montées dans le ciel au cours des siècles. Tant de cantiques aussi, provençaux et catholiques, la cambo mi famao, que voulez-vous? Ici, le bon Dieu ne comprend que le provençal. Après tout, c'est notre langue du cœur à nous. Ah oui, je sais, il y a l'académicien, impassible sous l'outrage des pigeons au bannier. Mais qui nous dit que tout bas, sous sa moustache de pierre, il ne les maudit pas en provençal? On est si loin du quai comme dit ici. Ah, mais ne croyez pas qu'il n'y ait que des statues pour parler notre langue. Ah non, vous allez voir.
cigalou.